Nā ko kai tāia, ka noho hei pā whakawairua ki te toa hokomaha pāpori Māori tuatahi. E mahitahi ana ngā rātonga Māori ki te umanga foodstuffs ki te whakatutuki i te kaupapa. Ko ana kai katoa he koha, anei a Harata Brown me ngā whakamahuki. Koinei ngā whekau o te pātaka hou. So this will be the main door? This will be main door. Hei whāngai ngā whānau whakarairai. It allows us to be able to power up the aspirations that we have around being able to feed our people. So it'll look like a normal supermarket. There'll be a checkout stand where the whānau get to check out their items, and there'll be there's about 8 aisles of shelving that will have all the kai on it. This is our new pātaka whatahiko o te ika. Ko tahi ana he te hupamakete e toko i te ora o te wā, he mea whakahaere e te mihana o pōneke me foodstuffs. Te kahu oranga whānau went and visited the Wellington Social Supermarket that we have a partnership with, and then they approached us to do some fantastic work in the community in Kaitaia to make sure that everybody has access to healthy and affordable food all of the time. There's a wonderful cultural opportunity that we have to embrace te ao Māori and to really fill a need and a gap that exists within the community up there currently. Working with Foodstuffs as one of the largest providers of supermarket services and so forth, it creates a foundation so that it sits on something strong and it's not going to fall over. He kaupapa tōpū i ngā ratonga Māori i raro i te kahu oranga whānau. Ko ia, ko te whakaruruhau o Meri, Waitomo, te runanga o te rarawa, me tuhiata. Ai, hara nahe ko te kai, ka tuku atu. Well, in this area, these framed up rooms will all be independent counselling. The aspirations that we have is for our pātaka to expand, our pātaka to start including full wraparound services and teach our whānau simple things like how to cook the kai. Me te mōhio hoki takea mai te ingoa o te taone o Kaitaia i te rahi o te kai. E tūmanako ana hei te mutunga o te marama ko te heke mai, tūpera i ngā tatau o te pātaka kai o te hiku. Harata Brown, Te Karere.